Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou. Taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. I lenei taeao fou, aso 2 o Aukuso 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o si o tatou atunuu, i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Agaga faaaloalo e faafeiloai talofa atu ai lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le faafeagaiga ia Reverend Tele Talosaga ma le faletua ia Matauaina Pino No Talosaga, susuga i le faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Paia o aiga ma tama, o tama foi ma aiga, foi le susuga i le faafeagaiga, le susuga i le toeaina, Pastor Matautia, Mika Matautia, aemaise foi le paia o aiga ma tama, o tama foi ma aiga, Sogapule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le maleifua mai le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le atunuu o e o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai a le HRPP. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Boots Salele ma faletua, aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu lagolagoina le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Le faagaloina le tapuaiga a le aosinasina o si o tatou atunuu. Malo foi le alafai mai, soifua matua i lenei taeao fou. Malo le onosai i le tiga o le soifua o lo o feagai pea ma outou. Le afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, Susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, le tama matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresitene, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega Miti Edwards, Aolele Matapula, Therese Lemusu Muaululelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Telesia Sekolatika, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Sovale ma le nofo a alo, Papalii Tele Muagututia Punaolo Tago, tina matua ia Siliua Vaasila, faapea foi tama matua ia Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, tama matua ia Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena, Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, tina ia Sofia Muipu, Manualii Asofa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia Taatiti Moki Siota, malo lava le soifua manuia. Le fetalaiga Mati Malagaoma, Asiata Gaia ma le tausi Lori ma le aiga, Pina Tauiliili Tiso, faapea foi Tausini ma le faletua ia Upu, Fanaea Upu o le Vavau, Aii ma le faletua ia Faamaluaii, Maria Akeau, good morning Maria, Vaitovi Filemoni Motu Elia, faapea foi le susuga ia Fatialofa Pouvi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Malo soifua manuia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Fafagu Leala Misa Paula Banks, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa Pule Lealofi. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Manuia galuega o lenei taeao, faamanuia foi le Atua i pisinisi. Olomanu Usini ma le faletua, Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, pea foi Fotuamanu, Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fritton, Futi Ioane Mikaele, Palepa Mulipola, Sieniso Ese, foi le afioga ia Tupuola, Papa, Papaoalii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, malo le soifua manuia Kenese. Pea foi Faatili Matulino Siamoa, Muafiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, Piuiva Mafa, pea foi Mafa Slade, ua le toe vaai ai ia Mafa. E pea foi Rebecca Selave Taituuga, ma Maria S. Julia Moli, Manusina Bert Joseph, aemaise foi le group o Tamahamo, faamanuia le Atua i le feagai ma nā galuega faigata, lau Afioga Manusina, RJS, Loretta Tuigamala ma le aiga, Momoe Malo Tanielu Tito ma le faletua ia Lua Timu Tito, malo le soifua manuia Timu, pea foi le susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, faapea foi Sii Tagata Ulugia, Tologata Amata Fafai Samuelu Avito, Faigafa Misikei Eneliko, malo lava le soifua manuia, te oe le tama matua, Faafetai i le Atua ua toe faafoi le malosi ia te oe le Tama. Lau pepa niu peleti, pea foi i Sauila Sepulona Faigafa, talafuaina lau, lau pepa Isaia Paul, Susuga ia Peni ma faletua ia Ianeta Motunuu, pea foi le Susuga ia Faamaoni ma le Akape ma le faletua ia Feagai, ia galuega o lenei taeao Feagai, foi Lofipo Siamoa Peilua ma le faletua ia Rosita ma le tausi ia Rosita, Tauaupepe e Ape Luseaso ma le faletua, Pepe Siitia Epa, malo soifua manuia te oe tina matua Pepe, pea foi tina ia Seumalofe Reti Fuga, Toa Niko ma le faletua ia Foloriana Siauma Niko, Ala Kuruma Tunga, faapea foi Afano Jeka, tina ia Maluloto Matangi, pea foi ia le uso ia Kritel Matangi, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso Maumau Salafa, pea foi tau ia Ileati, Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, Toatele Viko, pea foi le faletua ia Sausoo Viko, Tuaupepe Iosefa ma le faletua ia Setema, a, Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti Setema. Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina. Afa ma Lau Brown ma Soemisa Lolane faapea foi ma le faletua ia Faauliuli Tilesa Maka, Toa Mataio ma le Aiga Alii, Sunrise Tower, Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Evile. Malo lava le soifua i lenei taeao fou, aemaise le mamalu o le atunuu ua mafuta mai i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i lenei taeao i fuafuaga fai, aemaise foi nai fanau i aoga. O le pese lea saunia e le inisinia, tatou te feiloai ai i lenei taeao matagofie, ina ua tuai le tatou polokalame, ia ua fai lava si malulu o le taeao. Thank you. 9 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga matagofie o le Atua sa tatou feiloai ai lenei taeao. Ia afai ua le o toe pai mai le Atua ia te oe, ia pe le o toe pai mai foi le Agaga Paia ia te oe, ia toe tatalo i le Atua e toe pai tasi mai, pe a ese le mea na e te pai i ai. Malo le soifua manuia i le maleifua mai i lenei taeao i lau Afioga Misa faapea foi le faletua ia Setuila, aemaise le matou au feiloai mai i luga o api o foliga i lau Afioga Tuifaasisina, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Faapea foi Tasi Lauano Esa faafetai, Nai Enari faafetai tele i le faafeiloai mai, Paulo Ioane faapea foi Julia Cruz, faafetai tele lava i le faafeiloai mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Venise Arieta faafetai, faapea foi Malo Peleseuma, ia viia le Atua. Tifa Fatialofa faafetai tele, faapea foi le Afioga ia Toleafoa Tauiliili, ia viia le Atua. Tita Tuala faafetai tele i lo outou faafeiloai mai, faapea foi le faletua ia Faaumu Elive, viia le Alii, tatou mafuta i luga o api o foliga i lenei taeao, faapea foi Alia Pau, ia viia le Atua. Sinava Tevita Kiua Sinava, ia faafetai tele lava le faamanuia mai le polokalame nei. Semeli Savusa, viia le Atua, faafetai mafuta mai Aukilani. Arona Salvation Board, faafetai tele. Joe Lui, ia viia le Alii, faapea foi Selesa Iefata, faafetai te oe le faletua mo faamanuiaga. Rani Seumalii Sagale, ia faafetai tele, malo le soifua manuia i so tatou atunuu. Le uso ia Timu Auvaatito, faafetai tele. And my best, Joshua Leau, ia viia le Atua. Felise Ioane, faapea foi Angela Masoe, faafetai. Arona Salvation, Faalua, ia viia le Atua. Ua toe vaai atu i lou uso lea. Faapea foi Romeo Limasene Lole, faafetai tele le faafeiloai faaaloalo mai i le tatou polokalame. Ae Toleafoa, ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi i lenei taeao matagofie, Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, ia, o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao tonu mai pea. Afioga foi o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, foi lau fetalaiga Tupailoa, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa Ruti Hill, ao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Good morning and good morning. Good afternoon. Ua fai si ou moe umi i lenei taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, i lau Susuga Aeanuu. Manatu foi o lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu ua e faafeiloai foi i tulaga masani, le faaaloalo lea maualuga o si o tatou atunuu, ia faapena ona e faatinoina i lenei taeao. Lea ua uma ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua i le pese lea faatoa tatou faafofoga atu ai, ia o le pese mai le Ekalesia a Taufusi, Ekalesia Katoliko, i lalo o le taitaiga, sa i lalo o le taitaiga o le Susuga ia Olo Tuiavii, po o Lupematasili Olo Tuiavii. Pei ua faalogo lea ua fai pese le le Afioga ia, le fetalaiga ia, le Afioga ia Tuiavii Lupematasila, ia pei ua fai pese i ai Aukilani i Niu Sila, le Ekalesia Katoliko. Malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le tausaga i lenei taeao. Ia, tau fai faamalo i le agalelei o le Atua Toleafoa. Tou ua tuai lava tatou taimi, ia ae tuu le avanoa aua le tatou malu taeao, ae o le a tatou o i se pesi. A. Leai, a tatou o e tulituli le tatou taimi Ia, lelei, lelei Toleafoa. Le agaga o le pese lea faatoa uma atu, Iesu se i toe pai mai, a, Iesu se i toe pai tasi mai. Ia, lona uiga o tatou uma lava ia lenei taeao matagofie, tatou momoga uma na. E i ai foi le taimi tatou te mamao ai ma le tatou Alii Faaola, ona o tulaga faiaola pe o le soifuaga tatou te i ai, e lagona faapena Iesu se i toe pai tasi mai. Lona uiga, te manao e pasi mai, e toe foi mai le Iesu se i toe pai mai ia te oe e toe maua ai lou malosi faaleagaga. O tatou lava o lo o tatou ola faaletino, ia tatou ola foi faaleagaga. Mafaufauga foi faaleagaga i lenei taeao mo le mo tatou, tatou faalogologo ma tatou mafaufau pea. Aua ne i tatou iva e mafaufau pe tatou te Pei na e i ai ia taimi e te mafaufau, e te i au e tuu mai le Atua se mafaufau lelei. Amuia se i ai le mafaufau lelei. Tele o taimi ua tatou i ai i le soifuaga, o le fenumiaiga o le soifuaga ua tatou i ai, o tatou fetauiai pea ma tulaga o le mafaufau lelei, ia ma le mafaufau leaga. E i ai lava mea uma lava, e mafaufau lelei ma le mafaufau leaga. O lona uiga a e mafaufau lelei na o mea lelei e te mafaufau ai. Ae a mafaufau leaga, ia na o mea leaga lava e te mafaufau ai. E taua ai la lagona po o lenei taeao, Iesu, se i toe pai tasi mai, a taumamao ma le Alii, ia, mafaufau i le upu o pese ia faapenei, Iesu se i toe pai mai. O le agaga o lenei taeao ma se manatu foi lenei tatou te tosoina mai ai o tatou tatou te mafaufau, e tasi lava se mea ia le tagata kerisiano o lo fetuunaiina ma tagata le talitonu i le Alii. Fai mai o le faasaienitisi o le koluse. Ae vaai le koluse ma o i ina e te maua ai le fofo i ou faafitauli uma o lo o e popole ai. Afai o le koluse o le tulaga lea e te faia ai au filifiliga ma filifiliga o le filemu foi lea o lou agaga. Lona uiga o lo o faamanatu mai ia i tatou ia le koluse. Lona uiga o mea uma e te faia e tilotilo ma e i ai foi lou koluse masani na tuu e ula lou koluse, ia po o totonu o le fale le koluse, po o se mea e te vaai le koluse. Pei o na o lo o faamanatu mai ai taimi e fai ai ou filifiliga. So o se filifiliga, so o se mea lava e te faia, pe te pe se aikia foi le toe tilotilo tasi ia Iesu. Iesu se i toe pai mai, a Iesu lea i luga o le satauro. Ua toe tu Iesu, lea ua tatou iloa uma lava o le Agaga Paia o lo o faapena ona faatasi ma i tatou. Lona uiga faapea, Agaga Paia e se i toe pai tasi mai. Faapena la le vaavaai a le lalolagi, le faasaienisi, ma le vaavaai a le tagata o le Atua. Ae faalogo atu ua e vaivai po o fai sina ou fagauleamalie i se mea, po o le a lava se mea ua e faia ua le faalogo atu ua matuai ua e le fia ai lava, le laolao lelei lena e te mafaufau ai, mafaufau i le koluse. Ae a tilotilo i le koluse, e le tau aumaia fua le koluse e te tilotilo i ai o lou mafaufau, e te mafaufau i le koluse. O lena e maua mai ai ni faaiuga lelei mo oe. Se faiga filifiliga foi e sauni e fai, ia, o le pei o le tasi lena mea e te tomaga i ai. Ioe, faafuaseia oe se mea pe ua e tei, po o le a lava se mea ua tupu ia te oe i lenei taeao, po o le a se mea finagalo, ia pe ua amia foi e le Atua ia se se pele, ia e tilotilo tasi i le koluse. O na o lo o tau mai ai i ina, aua ne i faapopoleina oe, ua toe tu le tatou Alii Faaola. O sau filifiliga foi po o sau filifiliga foi o le a fai, o le a sau filifiliga e fai, Toe aumai le koluse i lou mafaufau, toe tilotilo tasi. O le tasi lena mafaufauga na mafaufau ai i lenei taeao. A neia ia upu o lea pese, le koluse se i toe pai tasi mai, Iesu se i toe pai tasi mai, le Agaga Paia se i toe pai tasi mai. E tasi lava lou manatu ia liliu atu le, i le Tama. Tatou uma tatou te naunau tatou te o i le Atua. Tatou te naunau e liliu i le Atua. Ua i ai taimi tatou te sese ai, te faapea, oh, pe ua ta faaletonu foi ua. Ia, tatou te naunau e foi i le tatou Tama. O se Tama e tumu le alofa, o le Atua lea. O le soifuaga atoa o lo tatou Alii, o lona lava manatu ma ana galuega, sa na o le tasi lava le faamoemoega. E tatau ona talitonu le lalolagi ou te alofa i le Tama, ma ou te faia e pei ona poloai mai ai le Tama ia te au ou te faia. Manaia ia o le lagona lea pe a tatou mafaufau loloto i ai, i le tulaga lava se i ai Iesu e o ana mea uma lava e fai pei e tilotilo foi na le alofa i le Tama. O le alofa lena e tatau ona tatou manatua pea, o le alofa na faatino e Iesu mo tatou. A toe faitauina le mafaufauga, o le soifuaga atoa o lo tatou Alii, o lona lava manatu ma ana galuega sa na o le tasi lava le faamoemoega. E tatau ona talitonu le lalolagi ou te alofa i le Tama. E tatau ona talitonu le lalolagi ou te alofa i le Tama, ma ou te faia e pei ona poloai mai ai le Tama ia te au ou te faia. Manaia ia o le mafaufauga lea, e tatau ona talitonu le lalolagi ou te alofa i le Tama. E faapena foi tatou, e tatau ona talitonu tagata e te alofa i lou tama, e te alofa i lou tinā, e te alofa i lou atunuu, e te alofa i lou Malo, e te alofa i lou nuu, e te alofa i lou aiga, e te alofa i lou toalua, e te alofa foi i au uo, i sau uo tama po o sau uo teine, e te alofa. Ioe, e tatau ona talitonu. Lona uiga, e ese le manaia o le faatulagaga o ia mafaufauga i le mea na faia e Iesu i le lalolagi. Ioe, manao Iesu ia talitonu le lalolagi i tulaga uma ia na alofa ai Iesu i lona Tama i le lagi. O mea uma lava e fai mai ai le Tama, o mea na na faia e Iesu. O na la o lo o taua ia i tatou, o tatou mitamitaga na toe refer i le satauro. Ioe, o mea uma lava o le tali o ou faafitauli, o le satauro. Te le tau tilotilo pe te le tau sue se satauro ko se falesa e tilotilo ai. O lou mafaufau e sau a satauro i luma, pei lava la e te tilotilo i le satauro, pei lava lou tilotilo mai Toleafoa la e te tilotilo i le satauro, pe te tilotilo i si ou tinā po o si ou tamā, ia pe tilotilo foi i si ou uncle, si ou auntie, po o ai lava e te alofa i ai, pei la e te tilotilo i le satauro, o lo o faamanatu mai ia i tatou. O au faiga filifiliga, mea foi lena ua tele ina faaletonu ai tatou ma tatou faiga filifiliga. E i ai foi le tatou Malo i le taimi lenei, tatou iloa uma le mea ua tupu, faaletonu ona ua le tilotilo i le satauro, ua le tilotilo ia Iesu. Lea na folaui mai le tatou mafaufauga i lenei taeao, e tatau ona talitonu le lalolagi ou te alofa i le Tama, ma ou te faia e pei ona poloai mai ai le Tama ia te au ou te faia. Pei o le tatou talitonu le lalolagi o Samoa o le atunuu kerisiano. Tatou taumafai na faatalitonu le lalolagi o tatou o tagata kerisiano. Tatou te taumafai e faatalitonu le lalolagi o tatou o tagata e usita'i i lo tatou faavae. So se mea faapena. E ao ona faamanatu mai e tatou, tatou taumafai e faatalitonu le lalolagi, pei ona faatalitonu e finagalo Iesu i lona olaga, ia lona alofa i lona Tama, pei ona fai mai lona Tama ia te ia mea e tatau ona fai. O lo o faamauina lenei mafaufauga i totonu o le Ioane 14, a lona fuaiupu 31, faitauina faapea, Peitai ina ia iloa e le lalolagi, ou te alofa i le Tama faapei ona poloai mai foi le Tama ia te au, e faapea lava ona ou faia. Toe faafofoga mai. Peitai ina ia iloa e le lalolagi, ou te alofa i le Tama faapei ona poloai mai foi le Tama ia te au, e faapea lava ona ou faia. Tutū ia i luga, inā tatou o ese ia. Ma, ma o le mea ou te faia, o le mea lava lea e fiafia ai o ia. Lona uiga, ia e faia se mea e fiafia ai le Tama. O faamauina lea i le Ioane, i lona mataupu e 8 a lona fuaiupu e 29. E faitauina faapea, Ona o ia foi ua auina mai au o lo o ia te au ia, e le tuua au e toatasi e le Tama, auā ou te faia pea lava o mea e lelei ia te ia. Toe faafofoga mai, O ia foi ua auina mai au o lo o ia te au ia, o lo o ia te au ia, e le tuua au e toatasi e le Tama, auā ou te faia pea lava o mea lelei ia te ia. Lona uiga ua uma ona preset tatou e le Atua, pei o Iesu, ia o lea e i ai le Atua ia Iesu, lea e i ai le Atua ia i tatou uma lava. Ia pei o le agaga lena, ia alofagia e le Atua Lona Agaga Paia faalauaitele ia mafaufauga tatou te faasoa ai, afai e lelei, ia, mafaufau i ai, afai e le lelei, ia tuu i autafa, aua le popole, sau foi aso ma ona foi tofitofiga ma ona mafaufauga. Faafetai ai Nuu, faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tusa foi ma le malu taeao, aua foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, ou te talitonu Toleafoa, ia ua nofo fale foi ia le Afioga i le malu taeao, le finagalo foi o le nai tama ma tina matutua aemaise le atunuu e outou matauina ai foi lenei taeao ma faiva ma tiute e pei ona masani ai. Ia, ae o le agaga faaaloalo e faamanuia atu ai foi, maua pea le malosi, ia, aua le tautuaina o le atunuu, maua le fiafia, ia, talatalanoa i le Afioga Paia a le Atua, le Afioga e mana, tupu ai pea le ola faale-faatuatua i le toaga e taulogologo, le Afioga Paia a le Atua. Ia, ae ua ou manatua la Toleafoa i lenei taeao pe faamamafaina le taua o le toe tepa, toe taga'i i le satauro, se mo faaletonu toe taga'i, toe mafaufau i le maliu ai o le tatou Atua, maliu ai o le tatou Alii, le Alo o le tatou Atua e toatasi, i luga o le satauro, ia ua a tatou ina ia tatou saofaga i le manuia e faavavau. Ia ona ou manatua lea o le pese a le Aoga Aso Sa Toleafoa, manaia lava le pese, o le satauro i ou luma, ia, a o le lalolagi i ou tua. A ou faalogo atu foi la ua usu e le isi au, e isi tamaiti na, o le au faalekea foi lele a, ua ta faalogo atu ua faapea le usuga o le faa-Peretania o le pese. The world before me, the cross behind. Toleafoa, faamanuia tele le Atua i lau Afioga Tapaau Faasisina. Sei, faauma atu lava faamolemole ai nuu. Le, e le o le agaga lena, o le agaga maualuga lava, a, e te mu foi le satauro, a, lona uiga vaai tatou te tatou mu i le satauro o le Alii, ia tatou le mafaufauga. Faafetai foi mo le faamanatu ai nuu, ioe, o le toatele o tatou, ia ua tuu le satauro i tua ae tuu i luma le lalolagi. Ia, ae le agaga o le tatou, tatou lava vasega i lenei taeao, a, ia aua te ula le satauro ne i e mu le satauro. Ioe. Malo, ia talitonu Toleafoa o le a tatou o i se pese, tatou faasasao atu loa agai i Samoa, po o le a le tulaga ua i ai ia le faamoemoe o le Afioga ia Tiumalu Matua, po ua maua se tala, ia po o le a le tulaga. Ae, Mike, mai se pese mo le mamalu o le atunuu, tova ai foi le malu taeao i lenei taeao matagofie. Ia. 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, talu, ne, Toleafoa, e kasi le matou sui lea ua mu i Sakaula. Lea na fai atu ai, aua, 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 ke le manao lava e mu mua se toatele o le tou vasega. Matou vasega, e le mu, a, na le mafaufau. E kasi le matou vasega lea ua mu i le satauro o le alii. Le mea lea e leaga ai le pai i lalo o le satauro ae le tago i le matuai amo le satauro. Ae faamalo le soifua manuia i lau Afioga Gafo Pula. Ua maleifua mai foi i lenei taeao mafuta mai i le matou au tusitusi. Ia, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le ataaatanoa o le Telesa, Crichton, malo lava foi le soifua i lenei taeao fou. Faamalulu atu foi ua fai maua ma faalavelave i lou olaga taumafai. Ua le fetaui foi ia le futia ma le umele pei o le ua fai lava si malulu tele o matou i lenei taeao. Ae ui i lea, faamalulu atu lava i le tuai o le tatou fesootaiga, ia ae malo le soifua. Ia, ou te fiafia foi e toe faatalofa atu i lenei taeao i le maleifua mai a oulua afioga, e le gata foi i lea, o le paia maualuga o lo tatou atunuu. Lau susuga Onuuu, malo le soifua i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le afioga a Toleafoa, ia, ma le susuga ia Mike i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i le paia maualuga o lo tatou atunuu, tama ma tina matutua, ia o le loaloa o le au faafofoga, ia ma le au tapuai ia le tatou polokalame i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia le tapuaiga mau foi a i latou o lo o i luga o upega tafailagi, ia e le gata o i luga o le api o foliga, ia a o le YouTube. Ia le faafofoga foi a Samoa i Samoa nei, aemaise foi ia o so o se vaega lava o le lalolagi, ia matou te faatalofa atu ai i lenei foi taeao fou ma le taeao matagofie. Viia le alofa o le Atua i le agalelei, ia ua tatou toe feiloai ai foi i le tatou polokalame i lenei taeao matagofie. Malo soifua e la ua maua ia i le soifua maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao, ae Nuuu ma Toleafoa. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Afioga Ataatanoa le Tesa, talitonu lava, ia tatou te le o fevaaiai, ia a ua lava lava lou siufofoga, ia e iloa ai le maualuga pea o le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, ia malo lava le tautua atunuu. Talitonu o lo o i ai ni ou tuatuagia e te fia malaga atu ai foi e tapuai le faafeagai ai foi le Afioga Tiumalumatua ma lona faamasinoga i lenei aso. Ia, ae avatu ia le avanoa aua tatou tala fou, ia ona tatou taumavae ai lea, Atanoa. Ia, ua lelei ae nuu pei ona e saunoa i lenei foi taeao, ia o le tulaga lena. Ua fai foi sina vavevave mai o lenei taeao, ia ona o le taeao nei i le Maota o Faamasinoga a le tatou atunuu i Mulinuu, ia o lo o tulai ai le Afioga a Tiumalu. Ia e pei foi ona silafia e le tatou atunuu, ia o lea e fofoga i le taeao nei i le 10, ia lana mataupu foi lea na tagi ai ia le failautusi foi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma lana foi Vaega Faaupufai. Ia o ni ona ona saunoaga foi lea e tuuaia ai le Afioga a Tiumalu faapea ua faaleaga i le Vaega Faaupufai. Ia, o lo o tulai le Afioga a Tiumalu ma talanoa i le aso ananafi, ia, o lo o mau pea le talitonuga ia o le Afioga ia Tiumalu i tulaga sa tautala ai, ia, ma fai ai foi sana lauga, aua o le mea lena e fesiligia ai, ia ona o la e fai le lauga ia ia a Tiumalu, ia a ua ua foi ua tuuaiina ai faapea o le taufaaleaga ai i le fa. Ua mu, Ia se i ua tatou mu le faalogologo ma satauro. faafofoga foi ia. Ioe. Se i faafofoga pea lava i ai i le taeao nei po o le a tonu le tulaga ua o le a oo i ai lena mataupu, ae ui lava i lea, ia o le a avatu tatou tala fou i lenei taeao, ia ona faaauau ai lea o le tatou polokalame, a o malaga au ia ou te alu agai i tai i Mulinuu, le malae o le faautugatagi a le tatou atunuu. O tala fou o lenei taeao, le aso Lua lenei o Aukuso 2022, ia auina atu i faaaloaloga a le kamupani o le Native Events and Harriage ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sana Alele Complex. O numera o le telefoni o le 2487 2474 ma le 768 o 884, o le imeli hjfaaolotoi@gmail.com. Faatalofa atu i le susuga foi ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy Faaolotoi. Ia, o le a lava se fuafuaga o lo outou aiga manaomia ai se fesoasoani i Samoa nei i vaega uma lava tau i faleie o tapenaga o so o se mea, ia, mo faalavelave i Samoa nei, o lo o maua lava le avanoa lena i le telefoni lena e te valaau mai ai ia Tuilaepa ma Kathy. E faapena foi ona ou faatalofa atu i le tamaitai o Miti Edwards, ia, ma le aulagolago uma lava po o supporters a le Blue Hearts i Malepone i Ausetalia. Faatalofa foi ia Atapana i Lalomanu, ia, ma le Aupepe Howard i Lalovaea i lenei taeao. O le aoauli o le aso ananafi na taunuu mai ai i Samoa nei le faigamalaga taitai mai i le Palemia o Niu Sila, Jacinda Ardern, nana aumalaga pe tusa ma le 30 Minisita, taitai o le National, Christopher Luxon, faipule o le Palemene ma le autusitala a Niu Sila. O le malaga a mai a le Palemia o Niu Sila ma lana aumalaga e le gata e faamanuia le atoaga o le 60 tausaga o le tutoatasi o Samoa, ae o le 60 tausaga foi o feagaiga faaleuo po o le Treaty of Friendship a Niu Sila ma Samoa, lea foi na saini ai i le tausaga e 1962. Faaalia e Ardern o se mitamitaga ia te ia ma tagata uma o Niu Sila le valaauina o ia e aafia Samoa, aemaise o le sootaga a Samoa ma Niu Sila i nei tausaga e tele, ma o se faaaloalo maualuga foi lea mo ia. O Iuni o le tausaga nei na asia ai e le Afioga Fiame Naomi Mataafa Niu Sila ma valaaulia faaaloalo ai Ardern. Saunoa Fiame e asia mai Samoa. Saunoa faaopoopo foi Ardern o le feagaiga faaleuo o Samoa po o le Treaty of Friendship ma Niu Sila o le fe, le o le faatulagaina lea o le fetupupula lava lea na taitaia mai ai le faigamalo a atunuu e lua, ma o le taitaiina ai foi o le faigamalaga mo le isi fia o tausaga i le lumanai. O le po anapo na talimalo ai Samoa i se faaafe mo le Palemia ma lana aumalaga i le faletalimalo o le Taumeasina Resort, ma sa auai ai le Minisita ia Kamo Sepuloni, o le Minisita o Tagata Pasefika Aupito William Sio, ma Taitai o le National Christopher Luxon. O le taeao nei na asia ai e Ardern le Ao Mamalu o le Malo Tuimalealiifano Sualauvi le Lua i lona maota i Vailele, ma agai mai ai loa i luma maota o le Malo i Matagela Lua mo le tulai faaaloalo a malu o le Malo ma faagasolo ai loa talanoaga a Malo e lua. O le uli o le aso i le 2 i le afiafi nei, o le a toe taliu ai le faigamalaga i Niu Sila. O le faaiuga o le vaiaso na tea nei na laga ai e le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi se manatu e tatau ona faatuina se komisi suesue ma faia ai se faaiuga e faataga ma agavaa ai sui tauva i faiga palota i le Palemene mo ni seleni mo faatosina o le palota i le taimi e taga ai. I sana saunoaga na faia i Petesa i se mafutaga ma tusitala na taua e Tuilaepa, o le mataupu o seleni mo sui tauva e fesoasoani i faiga palota e tatau ona ave faafautuaga i se lipoti a lea komisi suesue faapea. Na taua e Tuilaepa i lalo lana faigamalo na latou faia ai ni tulafono i le mafai ai e sui tauva ia na faaaoga seleni ia latou faatosina a o lumanai ia faiga palota. O le mafuaaga na faia ai lea tulafono ina ia aua ai lava ne i avea lou lima vaivai e le mafai ai ona e tauvā i faiga palota. Na latou iloilo foi le tulaga faatoa mafai ona tuu atu se seleni a o faia faatosina, peitai latou te talitonuina foi e tutusa uma lava ia tagata tauvā, o isi e tele le tamaoaiga a o isi e leai, auā o le mea e tulai mai, na o tagata e tele tupe e palota i ai tagata ma malo mai ai. Saunoa Tuilaepa o lea na silasila le atunuu i tufaga seleni lea sa faia e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i faatosina a o le i faia le faiga palota tele ia Aperila 2021. O le tulaga lea sa faasa i le Tulafono o Faiga Palota ae le i oo mai i le tausaga na tea nei. Peitai, ina ua aumaia lea mataupu i le Faamasinoga, o le tali a le Faamasinoga i ia tufagatupe e leai, o le aganuu le mea lena, ma ia fesiligia ai loa o fea la e amata ai le faatosina a o fea e gata ai. Ae lea la ua fai mai le Faamasinoga o le aganuu. E toatele tagata fai taavale, taavale laupasese taxi ma pasi na faaalia lo latou le fiafia ina ua tapuni vave pamu penisini i le aoauli o le Aso Toonai na tea nei. O le gaoioiga ua faia e le aufai pamu penisini e pei ona faaalia e le toatele o le aufai taavale ina ia sefe ai a latou penisini ma toe amata faatau i le taeao ia o le Aso Gafua po o le aso lea ananafi, le aso muamua o Kuto. Saunoa mai nisi avetaavale e toalua i Talafou ae le o finagalo e faaalia a o laua suafa e latalata mai le faaiuga o le vaiaso na tea nei, ae faailoa e se tagata o le a maualuga le siitaina o le penisini ma le suauu amata i le taeao o le Aso Gafua. Ma o le manatu la o ia avetaavale, na logo talaloa le aufai pamu penisini o le a sii le tau o le penisini ma le suauu loka loa ma pamu penisini i le Aso Toonai ae sefe mo le Aso Gafua e maua ai se tupe faasili lelei mo le faatauina o lea oloa i le Aso Gafua. Manatu foi nisi o aufai taavale tumaoti, a o ia lava po o latou e masani ona faatumu a latou taavale i le aoauli o le Aso Toonai mo le lotu i le Aso Sa ma aoga ma galuega i le Aso Gafua i le Aso Faraile. Ae ua fiu e saili se pamu penisini e matala i le afiafi o le Aso Toonai ua tapuni uma. O le aso faaiu lava o masina taitasi e masani ai ona logoina le aufai taavale i le tau o le a faatau ai le penisini ma le suauu i le masina fou. O le pō o le Aso Sa na faailoa mai ai e le Minisita o Tupe le siitaga fou o le penisini ma le suauu, lea na sii ai le penisini i le 62.49 sene i le lita, po o le $3.74 sene i le lita i le $4.36 sene i le lita. O le kiso, sa i ai lea i le $3.98 le lita, ua siitia nei i le $4.69 sene i le lita. A o le kerosini, ua sii mai lea mai le $3.52 i le lita i le $4.24 sene i le lita. O le tau o le penisini ma le suauu i Samoa nei. Tala faaiu, ua faamaonia mai e le Minisita o Galuega Tetele ma Felauaiga a Samoa, Olo Fiti Vaai, o le masina o Oketopa o le tausaga nei o le a toe Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Faaletonu mai ia le telefoni a le afioga i le ataata Noa Tesa. Ua. Ia. Ae malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu. O talitonu o le tatou tala fou tau faaiu lea na, o le siana uo mulimuli lava lea. Po ua mu foi ia tatou tala fou i le koluse. Tanoa. Talofa Ataata Noa. Ia, malo Talofa. I, pe o le tala mulimuli pe ua mu ai le tala fou i le koluse. Ia, toe fai mai le tatou tala news mulimuli faamolemole Tanoa alu alu lava pea le telefoni. Ia. Oi, ia ua lelei, ua lelei. E faamalulu atu i le tatou atunuu. O le tatou tala faaiu i lenei taeao, ua faamaonia mai e le Minisita o Galuega Tetele ma Felauaiga a Samoa, Olo Fiti Vaai, o le masina o Oketopa o le tausaga nei o le a toe amatalia ai faigamalaga vaalele i le va o Amerika Samoa ma Samoa nei mai le malae vaalele i Fagalii. O faigamalaga vaalele a le Samoa Airways ma le Talofa Airways na taofia lea e le faigamalo a le HRPP i nai tausaga ua mavae atu ona o le finagalo na faaalia e le Taitai le Afioga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi e le ua le saogalemu le tau le tu laueleele ia pe lele ese mai ai o vaalele mai lea malae vaalele. O. o le masina na mavae atu i le Palemene na saunoa ai Olo Fiti Vaai o le a toe tatala le malae vaalele mo femalagaaiga. I se manatu e le o saogalemu na saunoa ai o le a faatele ia ma faaumi atu i Sasae le malae vaalele e ui o le alia o lo o i le itu i sasae o le malae vaalele. I se finagalo a faaalia o Olo talu ai nei na ia saunoa ai i le Kovana o Amerika Samoa iā Olo e tatau loa ona toe faagaoioia Fagalii e latalata i le malaga mai a tagata mai Amerika Samoa i Samoa nei e latalata atu lea i le taulaga i Apia. Na faaopoopo foi le alii Minisita o le a faauuina pea le fesoasoani a femalagaaiga a vaalele mai Samoa nei mo Tutuila ma Manua aemaise ai o vaa i lalo mo Tutuila faapea foi ma le motu o Manua i le felauaiga o uta. O tala fou nā mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, ia manuia fuafuaga a le tatou atunuu i lenei foi aso. Lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, tusa foi ma tatou tala fou i lenei taeao, logo faatuituila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, a o e sausaunoa ia aua foi a tatou tala fou. Tai foi tatou taligamalo pei ona matamata atu foi, ia viia le Atua o lo o tumau pea le agalelei i si o tatou Malo faapelepele o Samoa, ia aemaise foi ia le faalogologo atu foi i au tala fou, ia o lea ua faapea o le a toe faaaoga foi le malae vaalele i Fagalii. Ia ua ta le iloa i lea faigamalo, ua sao ai ia Faleaiku, ua ta le iloa po o fea le lelei a o fea le leaga. Na fai mai nei foi e le avatua le vaalele ona e le saogalemu toe ave le vaalele. Ia a lele la a o e totogi ia le 180 miliona e o le aitalafu a Samoa i le vaalele ae le i faaaogaina. A o lea ua toe o e toe laga i luga le malae vaalele i Fagalii, a o lea na taofia nei ona o le le saogalemu. A o la ua fai mai le Minisita e saogalemu, lea o le a toe faa... Ia ai a alu agai i le alia lea fai... Ia ae ua ou manatua lea lau Afioga i le Ataatanoa e te le i malaga atu. Matou nuu sa i ai foi le malae vaalele sa i ai foi vaalele. Ia a oo la ina land atu vaalele, ia na taofi laia se i kulikuli muamua i tua puaa. Ae lona uiga la le malae vaalele lea a tatou, e faatalitali se i kafe muamua mai le alia land. Ae ui i lea lau Afioga i le Atanoa, ia manuia lau afio atu foi i le Faamasinoga o Tiumalu, momoli atu ai ia alofaaga, ae ou te iloa ia aumai sou faamavaega i le atunuu ma tatou taumavae ai, ona na e te tuatuagia. Ia, ua lelei. Faafetai lava i nuu ia, e na o le mataupu lava lea i le malae vaalele, lea pei ona e taua, ona e, ia, o au ia, aua o le tulaga lea na taofia ai foi lele ona o le puupuu tele o le malae vaalele, i le iga i Fagalii. O lona uiga, there will always be a risk, you know, e te malaga ai le, e te faaaogaina ai le malae vaalele lea. E a foi o le tulaga lena, ia leaga o lea ou te faalogo atu nei i le Afioga i le alii Minisita, ia faapea e mafai ona faalautele ma faaumi atu le malae vaalele. Ia a lea tatou te iloa uma, o lona uiga, e fia miliona ma miliona e alu ai i le faatumuga mai la o le o le foi o le alia lea. Aua e le se tamai alia foi lele o le matua ma o le matua tele lava o le alia. Ia, ia e le i ai se fuafuaga faapena i le taimi lenei e faaumi atu ia le alia. Ia ma le tulaga lea, a faapea ua foi ua ua augani ane ia le Kovana o Amerika Samoa e tatala le malae vaalele, e tatau lava ona tautala i ai foi lea, faamalie i ai, ia faamalie se i se i maea ona faaumi le tatou malae vaalele ia foi i Fagalii, ona e le i saogalemu. Ia, a o lea ua avatu, aua o le mea la na sia ai lou popole ai, a alu alu nei ae tupu se se a foi se se tupu se faalavelave i Fagalii, o ai la le a tuuaia i le mataupu lea? O ai o le a tuuaia i le mataupu lea? Because e e le e a foi ia au lava ia, e tatau ona tilotilo i vaega na, ia leaga o lea e a foi ia ua ese foi manatu. Ese foi manatu lea sa sa tautala lava ia le Afioga ia Tuilaepa i le vaega lea o le le saogalemu, ia lea e foliga mai ia ua o atu loa le isi vaega, Ia manao loa e amata, e amata loa ia, ia, ia faigamala, ae le i saogalemu ia le, ia le, ia le vaalele. A, ia pei la o le tulaga lena, o lona uiga, e tatau lava ona tilotilo lelei i foi tulaga ia a Tuilaepa ma Aenuuu. Ae ia ua tele tatou fia talanoa, ia a o le a ua oo mai le taimi o le a agai atu ai foi i nisi fuafuaga o lenei taeao, ia ae avatu le le agaga foi lele ia faapena foi ona manuia ia le tatou polokalame i lenei taeao, ia na tatou toe feiloai ai foi lea i le aso a taeao pe a pule alofa le Alii tatou te aulia. Avatu lenei avanoa ia e a foi e faamanuia atu ai foi le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia aemaise foi le au tusitusi o le tatou polokalame, ia ma oulua afioga a Toleafoa ma Aunuu ma le Susuga ia Mike, ia manuia lava ia lenei aso i le tatou polokalame, ae faasoifua ia mai le taimi nei. Ia, Tanoa, o le tasi isi mea lea e fia saunoa atu ai le Afioga Tapaau Faasisina ae te le i alu ese ma le tatou telefoni. Ia, ae o au lea ua toe manatua, Po o fea ua fai i ai sua olo faamolemole ia tatou. Tatou te le tuumamaina a ana ia ae Toleafoa. Ia. Se toe saunoa mai ia faamolemole. O lea ou te toe faamanatu atu po o fea ua oo i ai sua olo ia na, na lagi mai ia tatou. E, e le tuumamaina lava e le Maota o Viiga ia faaupuga ia leaga ua uma ona ea. Toleafoa. Ia. Ia, o le tulaga lena. Saunoa Toleafoa. Ia, lelei, ou te manatu lava Tatanoa, ia, o lea la e afio i oe mai foi se news mai le tatou sui, ia Atimalu Matua, e tusa foi ma tulaga o lo o i ai foi ia le mufalo o lea mataupu. Atanoa, ae te le i afio la, ou te manao se fai mai sou manatu leaga se na ou manava mai anapo o vaai i le video anapo, o saunoa mai le tatou tamaitai Palemia, a, e finale ua uma la ona fai lana faamatalaga foi lele i le ananafi, le tauaofaiga lea na fai ananafi. Ae te i lea ua manao le tamaitai Palemia e aumai le, e aumai sana ipu wainafiga le sei, a, ke lea ua vaai atu, ua faalogo atu, ola, ua ese lea mea ka vaai ai, a, pei e le se Palemia, pei ua matuai, ke le iloa, le a sou finagalo e te le i afio, pe na oga ea le matua pe leai. Ia, malo lava Toleafoa, ia manatua foi o le tatou atunuu e po o le a, po o le a e tumu ai i le faaaloalo. Ae pei o si, ia o si faanoanoaga lena sa i ai. Faanoanoaga lena sa i ai. Aua o le afioga la ia, ia foi lea le, le a foi le Minisita foi lea o tagata Pasefika i Niu Sila, Aupito, Viliamu Sio. Lea na tulai atu ave le ipuaiga ma le ma le afioga foi lea a, you know, a, i le le ave le, le ave la le ipu lea sa finagalo i ai le a tamaitai Palemia. Ou te le iloa po o fea o i ai security a le a le tamaitai Palemia po o fea foi la le mea o tu ai latou, a, aua o se isi foi a o se isi, a, a ua sa faapea au ia, e a foi e tāmā e le e le Afioga i le Palemia ia le tulaga lea, o se ipu vai. Manatua foi a e tautala loa, la amata ona e tautala, e te faalogo atu foi lea i lou faaii se i vaeane foi le taeao, a, ia ona e tapa lea mo se ipu vai. Ia, o le mea la lena, ia o la e tapa i le ipu vai. Ia, e faaotega e le tagata ia lona finagalo i ai i le tulaga faapea, a, e tu e faaosega ia e tagata ia lona manatu i ai i le tulaga lea. Ae manatua foi a le tatou atunuu, pau lava la le mea tatou te manatua, tumu i le faaaloalo. A, po o oe, po o ai a ia oe, tulaga uma faapena, a, e tatau lava ona e leai se mea foi lele faapea e e a foi e e e te tago demand foi lele se mea, a, e tumu lava i le faaaloalo, aua na o le saunoa, se aumai lava le ipu vai lea faamolemole, pe aumai lau ipu aiga lea, ia uma. A, a o le tone la lea na faaaoga, ua fai sina maualuga tele. Pe sa tau na faapea. Ua fai sina mau, ioe. Sa tau faapea, ia se i faamolemole se i fagasegase mai lava le Ia la, le itu lea faamolemole. Le tulaga tonu lava lena. Faatulou atu foi i le paia lasilasi o le afio o Malo faaalogia se i faagasegase mai lava le ipu lea faamolemole. A, Ia le mea e masani ai foi lale. O so le o le faalogologo atu po o talanoa. A. Sue mai se isi. Matalia o aga ia o le tagata pe a oga, a. Ia, matalia foi e, o i e iloa ai le tagata pe a, matalia foi a talanoa tatou uma lava e toatele lava o tatou e i ai le faaaloalo e taumafa le vaiga, pia, uisiki, a. E te lelei te lelei lava e oo loa i le taimi e te oga ai, ae sau loa ma sina mea la e te faagaulemalie ai, a. Pe lea e te vave atu pe lea e tau muimui mai oe se isi. Ke ia lea ke ia lea ua ese le reaction foi ngale. Ia le mea lea na ou vaai au anapo a, te le iloa, te le iloa pe na o, ke iloa, ke le iloa po, lau te talanoa atu au ia pe a o ngā tagata. A, ia, te le talanoa atu, aua masalo a na faapea e le ona ia le tatou Palemia, ia ailoga e saunoa faapena. E leai. O au ia ou te leai atu i lena itu. O au ia lagona, e i ai lava mafuaaga o mea uma. O le tulaga lena lea na oo i ai le po anapo, o au na ou, na ou ata. O ou ata pela ea foi la lea o se leo foi lea pei e taulasi. A o le leo, ia, e pei lava o le tone o le leo foi lea. Ona la ua ou ata ai anapo ou faapea lea o le soli. Talofa e, e nofo atu lava e le fetaui le mea. Ia o le tulaga lea lea ua i ai nei. Ona fai mai lava le faamasinoga ia, soli faavae, soli tulafono. Ia ua tatou silasila la i mea e fai e tagata soli faavae ma soli tulafono. E leai se taulelei o le atunuu o Samoa e maua ai, leaga e le o i ai se tapuaiga a le mamalu o le atunuu atoa, na o sina vaega o le atunuu. E le i faamanuia foi i ai le Ao Mamalu o le Malo pei ona masani ai. O lea sa faamanuia i ai le aufaipisinisi. Ia o aga la ia o le faipisinisi? E fai lava sina maotua i le mea lea e talanoa mai ai Nuuu. A o le mea lea ou te talatalanoa atu ai a talatalanoa, a afai la e finale o lea e vaavaai uma le lalolagi, lona uiga o la e saofai mai le Afioga i le Faamasino Sili, o la e saofai mai ia tagata aloaia o le atunuu, ia ma le foi e afio mai le Tamaitai Palemia Niu Sila. O ai la la e fai ai lena saunoaga? A. Tusa ua e faatonuina. Oi sorry. Ia pei o le tulaga lena a tatou talatalanoa ai, na oso ai lea o le mafaufauga foi lale. Ia, pei lea na tau sao ai lea o le saunoaga a Ainuu lea na fai mai. Leai se kau sao, sao lelei. I, e ua mamao tele tua, mamao tele tua lena afio a Tanoa e ali oa lona fesili au Tanoa. Ia lelei a Tanoa. Pau lava ma saunoaga a Tanoa, na e afio ai lea. Ia, o le faafetai lava ia Toleafoa, ia, pau, e puupuu lava le manatu ia na oo mai ia te au anapo. O le faanoanoaga lena ia ona o taitai o le atunuu lea sa i ai ma le auvalaaulia, ia aemaise foi o tatou Malo faaaloalogia. Aua e tusa lava po o le a lou le malamalama i se gagana, e te iloa lelei lava reactions a. Body language. Foi lea a tagata foi ia i ituaiga, i ituaiga mea faapenei, aua e te faalogo mai lava ua ese le suiga o le leo lea ua i ai, a, o lo o faia ai ia se faatonuga. Ia le pau lava lena, you know, o le, o le, o le faanoanoaga, ia ona o le tulaga foi lea i le, a, i le kiliva atuina o le faatonuga lea na fai, a, ia, ia, ae, ia, ia, leva, ia lau, ia, a, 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 lea e fai lava ma, A o le taimi lenei ua, lea ua atoa le tausaga talu ona tulai mai le faigamalo, ua tatau ona malamalama lelei protocols o mea faapenei, a, i le tulaga o le tautala, ia, i le tulaga foi lele o aga e fai ma gaioiga e fai, ia, aemaise lava i luma o, a foi o Malo faaaloalogia a le, a le a foi o le tatou atunuu. Ma le isi mea, Lea sa omai ai ia, ia tupu foi ma tamalii o le tatou atunuu, a, le, i le faigamalaga lea a Niu Sila. A, aua e fai lava lau tala, a, o o i Niu Sila, e matua maualuga le latou tilotilo i le latou taitai i le tamaitai Palemia. A, e maualuga le latou vaai ai foi lea, a. Ia, te le iloa po o le a se finagalo o le afioga foi lea ia Aupito, a, po o le a sona tilotilo la i ai foi lele, aua I'm sure lava la fesili ai ia, ia Ardern, O le a ea le mea lea na tupu anapo? A Samoa nei. Ou te le iloa po o le a se tala a si toeaina o ai foi o Aupito o le a fai ai le i le afioga i le Tamaitai Palemia, but it's time. Ia au a ia, ia ua tatau ona iloa tu ma aga e fai i mea faapenei. Aemaise foi o saunoaga e fai, aemaise foi o saunoaga e fai, ina ia faamautinoa pea ia o lo o maua pea ia le o mau lava le toovae, ia ma o lo o manino lava ma malamalama mea uma, e leai se tulaga foi lea e oo mai ai se ita. Aua unless a ia vagana ua faasoaava le Tamaitai Palemia, ia ona alu lea o se mea faapena. Ae ou te lagona lava le Tamaitai Palemia latou e, o le tagata foi na, na e a foi e tupuga mai i aiga tautupu o lo tatou atunuu. Ia, e tatau foi la i tulaga la, i le tulaga lena o le tupu mai aiga tautupu, e tatau lava la ona faaalia ia uiga ia ma foliga i tagata o le tatou atunuu. Ioe, tulaga faapena. Ia, pei o se manatu lena Toleafoa pei ona e faafesili mai. Ae, ia, faafetai tele lava mo le tatou toe feutagaiga i le taeao i le mataupu lea na lua aumai. Faafetai lava. Faafetai lava Tanoa, mea tonu lava na sa ou gaugau ai e siaki uma tatou ae le i o i totonu make sure ia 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 a ia okay uma ia mea. Mataulia le saunoaga lea na saunoa ai le Tamaitai Palemia, e le se mea e mafai ona natia. Tatou vaavaai uma i luga o upega tafailagi ua faasalalau mai. Ia te au lava ia matua ou faanoanoa, e tumu lou faanoanoa, ona e a? Ona fai mai foi o le Pati o le Faatuatua i le Atua. E le o ni aga ia o se Palemia e taitaia le Faatuatua i le Atua. O le, o le, o le, o le saunoa malosi mai a o lea e malo, malo faalogia le tatou atunuu. Ia, lea e leai se mea o e saunoa ai Tanoa e sese, o la e sao lelei lava le, e ta te iloa lelei atu lava. O le mea lena na ou fesili atu ai ae te le i afio, ona o le tulaga lena matautia lena le mea na ou sau ai i le taavale anapo ma ou mafaufau faapea, ka ke ofo foi ta ita ia, se vagana se tagata ua ona. Ia a faapea la e Professor, se mea ua ese. Ia ae afio ia lau Afioga i le Atatanoa Tesa, manuia lou auai atu, maua foi se tala fiafia mo le tatou faamoemoe, matou tapuai atu ma tatalo atu mo Tiumalu, aemaise foi ia lavasiga o lenei aso. Tai lava. Ia, malo faafetai ia Toleafoa, manuia foi ia ia le faafogafoga a le tatou atunuu ma lau Afioga, ia ma le susuga foi ia Ainuu o lenei taeao. Manuia le taeao, feiloai foi taeao pe a pule alofa le Alii e aulia. Soifua ia Tanoa. Ia, ua tasi le minute ua tea ai nei le itula e 8, lenei itula o le taeao, ae talitonu Mike, ia mai se tatou pese e tova ai foi tatou tala fou mai Samoa. O tatou nuu se i faafia mai a le upu. Ke faanofo tupu i se fata mo e le auala. Ola le ala i fuga laau matala. Ia faaeaina le upu liu tino tagata. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faanofo tupu tagata ma lou agaga, upu gagana, upu e le foi tua, upu moni lava mai le fuafuaga 2000 tausaga, e le vavae atu lava. Afaina mai o se ie o le auafa, e faasaoga. Ola le upu o fai taulaga, se ua malie malo ma faasao. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faalototupu loloto ma lou agaga, upu mamana, upu e le foi tua, upu moni lava mai le foafoaga ua 2000 tausaga e le vavae atu lava. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faalototupu loloto ma lou agaga, upu mamana, upu e le foi tua, upu moni lava mai le foafoaga ua 2000 tausaga e le vavae atu lava. 5 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta mai le mamalu o le atunuu i lenei taeao. Toleafoa, pei e toatele le mamalu o le atunuu e le, e le malamalama i le mea lea tatou te vevesi ai i lenei taeao ma talanoaina i lenei taeao. Ia ae o le toatele foi la o le au tusitusi a lea foi itu, o lea ua fai mai o tatou tatou te loto eleelea i le Palemia. Ou te fai atu o le tele o tala faatupu ma le tele o tala milomilo e faia e lenei itu. Ae a pe a se i tau o ia i lalo. Tau o mai ia tatou savavali faatasi atu i lalo e soia ia tou te faamaualuluga ma outou faamatalaga. Ia o le a ea le loto leaga o lea tatou te tilotilo atu i mea la e tutupu, o le a tutupu, tau tutupu, ua uma ona O le, o le a la le loto leaga lea tou te, lea tou te tusitusi mai ai outou lea o le vaega lea lea e, e, e tusi mai nei, faamolemole e leai, e sese lena itu. Ia, o le a le mea o le a loto leaga ai fua tatou i o le la vaega? O le a se mea o maua i le la vaega? E le ni a latou mea o le malosi o le atunuu. Mea na e faamolemole e faafesootai faafai atu ia te outou, e sese lena faamatalaga tou te fai maia. Ae seumalo Fereti Fuga, ia o lea se i tau togafiti mai e Toleafoa le mea na tupu. A, se i tou silasila i ai i luga o le tatou TV. Ia, pe sa, pe loto leaga la le Maota Samoa viiga o le Atua ma, ma tatou uma pe a. Ae malo, malo lava le, le onosai i le mamalu o le atunuu. Ia, o mea lava na e tutupu. A le iloa lava ona o i lalo, o mea lava na e tutupu. E faamataga e latou ia latou, ae tatou te le faamatagaina. O latou lava ia e gagana mai lava latou ma mataga ai, a o tatou la tatou te faalauteleina. Ae malo, ua a le mea ua tupu Toleafoa? Mike, can you turn the things up, please? I just want to play this one. Ladies and gentlemen, if I could invite you to please fill your glasses and join me to propose a toast. Can someone bring me my glass, please? Sau se isi e aumai lau ipu uaina. Ia, o le mea lena na tupu, a, lea na finale ia o le, o le leo o le, o le lomatua, ia, po o le tamaitai Palemia foi, ia, pei e foliga mai ia te au foi nale, pei se mea e faagaulemalie ai, a, pei se mea e faagaulemalie ai. Ia, ta te le iloa, pe o aga na pei ona faamatala atu foi nale ia a talatalanoa le tesa. Ia, mo le toe fa... Mike, Mike, can you? Se koe manaia lea le manino lei a ainu. Ioe, leaga e Ladies and gentlemen, if I could invite you to please fill your glasses and join me to propose a toast. Can someone bring me my glass, please? Sau se isi e aumai lau ipu uaina. Pei e foliga mai I know, pei e pei e a o fea foi ia le au vaega foi na le Le au follow. Ioe. I will follow you. Leai, le au vaega foi na e mai kuku mai ma lakou ie ma lakou mua foi na le a. Ah, o le au follow. Ioe. Koe manatua ai la Iona ona follow le i'a. Ia, po o nai au tinā matutua, ia Seumalo, Fina le Fetifuga, ia o le mea lena na tupu, ia ua Fina o le leo o le lomatua foi lena, pei e ese lona e sau se isi sau faauiga le faiga le leo. Ia, lea sa tatou faalogologo foi lava, tulai foi le susuga ia Laauli, ia sipela le A sa A ga A la A, a, ia tatou mafaufau po o a uiga o nei mea. Ia e tu mai foi se tasi foi o Sui Minisita sau fai mai lana tautalaga, ia ma fai mai ni upu foi nale ua pei e foliga mai e ni mea foi nei ua faalumaluma ai si o tatou atunuu ma le tatou faigamalo. Ia na ua oo mai le tatou Tamaitai Palemia, ia ua faalogologo atu, ia ou te le iloa po o se mea o toatamai ai le loomatua, ia ua malosi le lona siufofoga. Ia, e le o se mea lea faapea tatou te faanoanoa ai pe tatou te fiafia ai, ia tatou manatunatu po o le a uiga o nei mea. Ia, o le a tatou agai i luma, Ainuu. O lea e faapea mai ia le vaega lea, le tausili fai, Kiofo, ua foi ngā mea tou te aamu ai. Vaai oe lea tausili ma le ma le mea a le pili. E le, e le, e le se aamu. Ua le fai atu uiga o mea ia e tutupu. Uiga o mea ia e tutupu e le se mea matagofie. Ke le i faalogo ai ia Tuilaepa o faapea i tulaga faapea talu ona faia tatou taligamalo. O ai le igoa o le tagata lena? O Tausi, o Tau, o Tausili. Ia, Tausili, ia, faigoa ia ia Gifo Silisili. Ah. Mea uma ngā. Tusa le uiga o le mea, e le e ese ma mo le aamu, ese mo le tatou talanoaina. Mea la ia lea e manaia ai le faamanino o mea lea o polokalame. E ese lava mo mo le aamu, o le aamu e le tutusa ma le talatalanoaina o se mea o lou, o se manatu ua faaalia. Ia, o le a la le manatu o outou? E faapefea, a logomalie lea e outou, e le logomalie foi i isi tagata. E le logomalie foi ia te au ia, o au ou te le e logomalie leaga pei o le a amuamu mai ai isi tagata a le talatufe galuega ae talie mai ia tagata o isi atunuu ia te au. Masalo na vaavaai atu i le tou Palemia lea pei sa oga ea. Mea faapena. Afai la e lelei mo outou ma, ma, ma outou, e le lelei mo isi tagata. E le se, e le se aamu la le tauga o le mea lena, o le inoino. Le mea lena e tau o le inoino, pe a faapea tou te fai mai o le amuamu, o lea e talanoa atu le polokalame a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e inoino i uiga faapea pe a tutupu mai, a o taofia, a o taofia se lou afifio tupu ma ee o le atunuu. Ia, o le a fa outou ae sau se isi soona fai mea i luma o oe faapea mai, aumai lau ipu nale. Lea sou mafaufau, e le o se aamu la tauga o le mea lena. E tatau ona outou fiafia o lea e talanoa faalelei mataupu lea, aua tatou oo i le ogaoga o mataupu lea, o le faamaasiasiga o le tatou atunuu. O le mea la lena tatou ia e le e fina le, aua le, aua le tetena fua lou finagalo pe a talanoa mataupu faapenei nei, faapea mai o le aamu. E ese lava le aamu, aua o le tagata aamu e tutupu mai mea faapenei. Ioe, a faapea la o oe lena e te saunoa faapena, e a faapea o lou olaga lena o le aamu, e le i fai atu lava se isi e te aamu. Mea na lea e taoto i ai, ua faaalia ai foi lou aamu. Ia na ua iloa atu lava lou aamu, lou gifo silisili, tulou le faafofogaaga a le atunuu. Ifo se solosolo la e fai ai lou isu. Tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. O lea tatou te talanoa i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, e le se isi o tatou e, o le tagata, o le tagata foi lena e nofonofo ae le fai se manatu. Ia lelei, ae la e fai atu manatu leaga ia te au ina ua faalogo ai, e le tatau, e le tatau ona faapena se saunoaga a se Tamaitai Palemia i luma o le tauaofiaga lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, o le mea la lea ia tatou ia fai mai amuamu, ia, la ua tau atu e le se amuamu, o le inoino. Faafetai lava. Malo, malo le saunoa i lau Afioga Toleafoa. Ia, ou te talitonu ia, o le tulaga lena o i ai le tatou taligamalo, pei ona tapuaia foi le afio atu foi o le Afioga i le Palemia i a Niu Sila i Samoa, ia, ma tatou talimalo ai i le po anapo. Ia, lea faatoa ou faalogo atu, ia, lea faapea e toe taliu mai i lenei aso le faigamalaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia a Niu Sila. Ia, o le mea sili faafetai na o nai tamai Nai tamai, nai tamai mea. Nai tamai inoino. Ioe. O le mea lava lea e maua ai, e na o mea masese ia, na o mea masei ia mea ia e faaali. Tou iloa lelei lava se tasi foi o se tasi foi o Sui Minisita pina lea a tatou Samoa, ia na sau fai mai lana tautalaga fai mai o commemorate, ia e te fiafia lea i ai. E te fiafia i nā mea? Leai, ou te le fiafia ou te inoino i ai. Ia mo mea faapena e faaalia mai luma o tagata. Tatou uma lava lea e fai mai le amu, e ese le amu, ese le inoino. A talanoa loa le Maota Samoa i mea faapenei, e inoino i mea faapenei. Aisea? E faalumaluma ai le mamalu o le tatou atunuu. O le a la le manatu o outou ia, e aumai le tou faipule mai e faalumaluma le mamalu o le atunuu? Faafefea matou ia matou te nonofo i fafo lea matou te faauo atu ma tagata Pasefika o isi atunuu, ae a mai la e faalogologo, o le a la le tauga o le mea lena? Ioe, na amuamu mai loa lea o latou na inoino loa ia lea. Aisea? Inoino le tagata ua alu fai. Mea la lea, tapena faalelei tatou, tapenapena faalelei tatou. E tele le feau taua lea e tulai mai le mea lea. Tapena lelei tatou, a taofia i ai ma isi atunuu. Ia, o lea ua alu atu le, le, le afina le, le sui o le Malo o Niu Sila avatu le ipuvaiga. A faaau pe a faapau e faapena tatou, e le mafai ona alu atu le isi tupu avatu se ipuvaiga a le isi. Leai, e tatau, fea le au tautua, fea i tagata, fea i tagata ia mulimulitai, o fea la i latou mea e puipui le tamaitai Palemia lea ua ua fina lou fai atu nei faamatalaga i luma. Ia, o mea na e tau ia ita ia, ia, o moi lava o lape, ia lea tatou te i luga o le vaatele. Tele le mea lea na saunoa ai le Tamaitai Palemia. O le mea la lena lea e fai atu ia tatou lea, a talatalanoa, mafaufau lelei, a lelei, ae a lou sau e faaali mai lou amuamu, ia lena ua tau atu ia te oe, e le se amuamu o le inoino. Tai lava Anu. Ia, malo le saunoa i lau Afioga Toleafoa. Malo foi faafetai foi i le mamalu o le atunuu. Momoli le faamalo mo i latou uma foi o e o lo o tusitusi mai ma tatou talanoa foi i mea o tutupu i le tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia manatua, ia, e le se Malo na o outou. O Malo uma lava a tatou Samoa. Ia, e leai lava se Samoa e faa e manao e tuu i lalo le mamalu o lona ia atunuu. Fia tagata uma lava tagata uma e tutupu mai i Samoa, seivagana le tagata e leai sona mafaufau na te, na te le lagonaina le uiga lena o le, o le fia tagata i si o tatou atunuu. Ia, ae le faapea o se vaai masei pa pea o se loto leaga, leai faamolemole. Toe faafoi atu lava tou faamatalaga e ave e tuu se mea e tiai ai pe tiai atu ai ia outou tou tala. Ae faafetai i le mamalu o le atunuu o e o lo o agalelei mai pea i le tatou resitala. Ia lea foi ua toe maua mai anapo le tatou resitala $100 mai le afioga ia Misa faapea foi le faletua ia Situila. Ia lea ua resitala mai foi i laua i le $100. Tuilaepa Faiai $50, Maugamu $50, Lusi Pautolo Seualuga mai Brisbane $50, Maliumai Pautolo Seualuga mai Brisbane $50, Namulauulu Esera $50, Falealii Falealii Tumua Vili e $50. Ia lea ua tulai mai tatou resitala, ia lea ua maua le tatou $400. Ia talitonu foi ia i ai foi se taimi ona faatea lea o le tatou resitala i Samoa, tusa foi ma tatou resitalaina o outou suafa, ae atoa ma le tou agalelei, tou fesoasoani foi i le tele o faamasinoga o lo o feagai ai ia le tatou Vaega Faaupufai. O lo o maua pea a tatou pepa lulu, feagai pea au ma le tufaina o tatou pepa lulu i inei. Na o le tolu lava aiga na ou alu i ai ae po ma le aso. Ae po, ae po ma le aso i le aso ananafi. Ia, o o i Minto, ia lea foi na vili mai se tasi o faletua i Minto, e 5 ia latou pepa, ia lea foi o le a uma le tatou polokalame, ia ona ou alu atu foi lea e faaoo atu outou pepa i tou pusa meli. Ia, ae ma nisi foi o lo o valaau mai, ia o lea lava e taumafai, ia o e mamao atu, ia e alu Toleafoa e lafo atu, ia o au, ia o nei lava i inei i Sini, ia ou te alu e, na e tau mai lava o tou tuatusi, ia ona ou alu atu lea e tuu atu i tou pusa meli ia le, ia le ia tou pepa lulu. O lea, faamalulu atu ai i le mamalu o le atunuu e na fiu faatali mai le po anapo ma le aso ananafi, ou te iloa o lenei aso o le a tauaao atu ai outou pepa. Afai e te fia manao i se pepa, ia valaau mai i le numera o le telefoni o 416 547 015, o 416 547 015, i nei Sini lava ia. Ia faapena foi ma Brisbane, ia o lo o i ai foi ia le lala le HRPP Brisbane. Toleafoa po o ia oe le numera a Kolisi, e le i maua lava le pepa ai ua tea ia si tamaitiiti na na kiligi le tatou studio nei ia le le pepa sa tusi uma ai e Leala ia ia suafa o i latou o lo o faataua pepa. I nei le Brisbane ia o Kolisi, tau loa e sa valaau mai foi si tina maua loa tuu atu loa i luga. Faapea foi ia o i Brisbane, Melepone, ia e 3 lala Melepone na e faatau ai ia ia le tou ia tatou pepa lulu. I ina i Melepone e faatau ai po o fea e te latalata i ai. Ia, o au ou te le iloaina ia i le isi vaega, si vaega lea tuai, se i vagana le vaega a Isaia, faapea foi ia le vaega a Miti, pau na o le vaega ou te malamalama lelei ai. Ia, ma le isi la vaega lea tuai a Melepone, o fea lava e te latalata i ai, ia foi te silafia, valaau i ai aua foi sou pepa lulu Toleafoa. I, lea o le a taoto le numera a Kolisi. O le numera lea, o ai lea na manao ai? O le 0452 149 072. Numera lena a le Peresetene o le afina lea o le supporter o le tatou HRPP i Queensland, ia le Susuga ia Kolisi Leota po o le Lapa Kolisi Leota, 0452 149 072. Ia mo tatou uma ia fia maua ia tulaga na i o i Queensland, ia la e tele lava tatou pepa Queensland, ia faapena ona o atu i ai pe a faigofie mo outou. Ia faapea foi o tatou ia e le maua le i o i Queensland, ia e mafai foi ona fesootai mai pei o le tulaga lea e i ai le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia mo le silafia, o mea uma lava i le Maota Samoa Viiga o le Atua, ia e leai lava se mea finale, e aumai uma lava tatou, o tatou lesitala foi, o lo o lesitala i le Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia, o le tupe e le nofo ia tatou nei, o le tupe lava e alu i Samoa. O tatou lulu foi, e le nofo i inei, e alu i Samoa. Po o fea lava la le mea e te latalata e faigofie mo oe, o le auga lena. Le isi mea foi lea i ai, ia tatou te iloa le agaga o le tatou faamoemoe i o tatou faamasinoga. O nei le faamasinoga amata, ia le afioga ia Timanu Matua, tatou tapuaia, o lo o lagolagoina malosi le tatou, ia tapuaia foi le faamasinoga a Timanu Matua, o se sui mai ia tatou i fafo, ia lea ua tatou vaai ai. Lea na maua mai lau message a Ainuu, maua mai i se tasi foi o paaga o le tatou le tatou mafutaga i lenei taeao, ia o message mai te au, ai o fagauleamalie le Tamaitai Palemia, ai a se lauga a le latou, latou Vaega Faaupufai, ai a se mea tau latou, ae pei e foliga mai ua tausasao mai ai le loomatua i luma o le Malo Lautele, ae pei e se mea o le masalosaloga, lea la e fai mai ai, masalo pe e i ai se sa fagauleamalie foi i se lauga foi se tasi foi o faipule foi po o Sui Minisita foi o le latou lava Vaega Faaupufai mai le, mai le motu i Salafai, pei o lena la e pei e sau ai foi na le, ia o masalosaloga na lea e fai mai, ua o le mea lena e taua ai le tatou talatalanoa. Pe se mea ua te i faapea, a na tali foi fia mea pei ona saunoa le Afioga ia Tatanoa Tesa. O ia ia, o le alo o le mataafa. Tatou te iloa lelei, tulou lava le suafa o Fiame, o Naomi o le alo o le mataafa Mulinuu le lua. Ia, lea lava tatou te iloa e le faapena. O le ala lagalaga ia finagalo ma manatu, ona e le tatau ona oo i se ituaiga mea faapena. O la lagalaga e le tatau. Pe loa pe ana faapea e fai e se isi tagata, fai e se isi tagata, a o lea e fai e le Tamaitai Palemia, pei e foliga mai pe i ai se mea o lo o faafatuulu i lona finagalo, ia pei ua arrogant ai lana, lana saunoaga faapena, ae le masani ai. Pei la o le tulaga lena lea ua tusi mai se tasi foi o tulatoa foi o le o le mafutaga nei o le Maota Samoa Viiga le Atua, o lona ia na masalosaloga, ai leai se mea na tupu. Ia, pei o le tala lena Ainuu, pe i ai se, se, se sui o le latou vaega pei o se lauga ai po o se mea faapena, ia pei ua faagaulemalie ai po o mea faapena. Ia e tele lava angle lea o le a talanoa mai ai le mamalu o le atunuu, leaga e le tatau ona tupu. Ou te le i faalogo lava ua tupu se fai mea faapea, talu tulai mai le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. O le mea lena na ave le Taitai Sili ia Tuilaepa, e sili lava mea na te faia, e sili i le aoga, sili i mea e alu ai, mea uma lava na te faia o tonu e sili, e sili. O le tagata lena o le Atua, o O le tagata e faia mea lelei, o le tagata o le Atua. O le tagata e sili ni ana mea e fai, o le tagata lena o le Atua. E faapena le faatusatusaina o le tatou faamamaga o le mataupu i lenei taeao. Lea la lea e leai le isi sui lea Daniel Fuimaono, ia ua alu foi oe i le auala lena, tulou lava, i se solosolo e fai ai lau isu. E ese le afina le tou le malamalama. Ua uma foi ona faamalamalama e sese le polokalame e te talatalanoa mai ai. O le tatou polokalame, ua uma ona faamalamalama lelei lava. E le moomia e Ainuu ma Toleafoa ni manatu faapena mai i le tatou, ae le fia faalogologo i manatu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia alu i le isi polokalame e te faalogologo ai, e omai maua lou taimi mai, mai ua fai oe ma faalavelave i totonu o le matou vasega. Malo. Malo le saunoa Toleafoa, ia ou te talitonu o le tulaga lena. E na o tagata le malamalama lava o le vaega lea, le Vaega Faaupufai lea, lea e omai i luga ma tele mai tala ma fai mai tatou tatou te le malamalama. Ia, a lea tatou te malamalama uma atu lava, e mataga. E le se mea manaia le mea lea na tupu. O lea tatou te iloaina, ua leva ona tatou iloa le le lagolagoina i nisi o le Vaega Faaupufai lea. Le isi mea lea se i ou fai atu lava ia te au Fuimaono, e aiga e fagau ma se paumuku, tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. Ae faalogo mai o lea ou te fai atu, aiga e fagau ma se paumuku. E tatau ona faaeteete lelei faamatalaga e fai i luga o tatou upega tafailagi. A o lea la e faamau i lou suafa, matua e le faaaloalo tele. Ia na ua tau atu le mea na e fanau mai ai, tulou lava. Ua ou manatua la Toleafoa le fomai lea na, a, lea na, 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 na fai mai, o oe kele au kenge, a, kele au kenge, e le tasi se kenge, e kele kenge. Ona ou fai lea i le fomai, E le faapena Toleafoa. Toleafoa ua ua leva mafuta ai e le se tagata e fiafia e vaai ni kenge. A a la e fai mai a le fomai, e ke le iloa, e ke le iloa, a ke le e le kaikai sau se tamaloa. Ua ou le iloa loa po o le a le isi tala e toe tau i ai, a. Ou fai atu loa i le fomai, faamolemole, e le paumuku Toleafoa. Leai la. A. O le iloa po o le a le tala e fai fua mai e kilia ai lou igoa i le mea lea o oe e ke le, e ke le ola i se olaga faapena. A. O le mea lea e sau ai i, a, o lea la na fai atu lau faamatalaga, e fina le soona talafo o faamatalaga, soona talafo o faamatalaga, tai pei o mea nei lea e fai foi e se tasi o faasalalau lea e i ai nei. Lea la lea ta te nofo ma tilotilo ai, ia lea ua toe foi atu lava ia te ia. Ia, lea la ua ta fai atu, lau susuga Daniel Fuimaono, ia, e le fai atu lava se isi i na mea o paumuku, ai na e fagau ma se na paumuku, tulou lava le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Aua ne i soona sau se isi na lafo mai, aua e le mafai lava ona tuuamamaina e Toleafoa, e toe foi atu lava tou faamatalaga ia te outou. Pei o le tala lena Ainuu. Ae aua tou te o suesue Toleafoa i fina le, ia lona uiga pei ua faalaugatau ea au i se tagata. Pei o le tulaga lena Ainuu, faafetai tele lava. Ia, malo le onosai. Malo le onosai ae mai. Ia, aumai se tatou pese faamolemole. Thank you. Malo le onosai i le mamalu o le atunuu ina ua afa tonu nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. O lea na o lea ua tuu mai le numera lea, tuu mai le numera lea a le mai lalo i Melepone, lo i Melepone, ou te iloa o Melepone, ia afai e te fia maua sou pepa lulu mai Melepone, ona vili lea o le numera lea o le 4215 83123, 4215 83213. Ia, malo. Ia, lea ua faasilasila atu le numera lena, pei lena le ponisi lena na mananao mai ai. Ia, se tasi foi a le susuga ia Niua Niualaovai Tanielu, fai mai ia le susuga ia Niualaovai Tanielu, onosai, ia aua le vaavaai masei, e leai lava se isi e atoatoa e sese uma lava. Ia, e le manatu lea, faafetai tele lava, moni lelei ma faamaoni lea saunoaga, e leai lava se isi e sao ma atoatoa, o tatou uma lava, ia, e pisipisia lava i le sese, o tatou alofilima lava, o tatou sese ia tatou feoai ma tatou. Ia, na o ni tatou lava manatu foi na le tatou talatalanoa ai. Ia, e le o le faapea o se finale se tatou vaavaai masei i lau susuga Niua Ala Aloavai Tanielu, a le o tatou ia tatou te talatalanoa. Ia, le agaga lena e finale i ai, e faamalulu atu foi, ia e sao lelei le saunoaga, moni ma faamaoni lea, tatou uma lava e sese, ae a tatou talatalanoa i nai issue finale, ia, e ese la ma le tatou, tatou te le o vaavaai masei, ae tele tatou talatalanoa foi lale, po o le faamalamalamaga atu lena, ia aua a le mafai loa ona tatou talatalanoa faapena, ia ua le mafai foi ona fai le tatou polokalame. O le ala ea lena tatou te talatalanoa ai ma tatou fetufaai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o tatou uma lava e sese. Faafetai tele mo le fesoasoani, faafetai foi mo le faamanatu mai. Ia, malo, ou te talitonu foi ia o tatou, a tatou te le i oo ese ma lenei mataupu, ia, ona o lo o faauiga mai e le la itu faapea o tatou lea tatou te amu, leai. E le se faigamalo na o, e le se malo na o le la vaega, o le Malo o Samoa uma e i ai tatou. O tatou tilotilo o lo o ua i ai le sasi i mea uma, ia o lea e mafua ai ona tatou talanoa. Ae ia te au ia, o tatou tatalo pea mo le Tamaitai Palemia, ia lelei pea lana tulai mai i le uliina o le sa o si o tatou atunuu. E ui lava na i ai foi nai lape ma faaletonu, pei foi ona afio faatonu ai i o i le Afioga i le Taitai Sili ina ia ave i tua faamasinoga, saini lelei ma maua le maliega e ave i tua, ae emo ifo le ata, ia ua toe o lava le latou vaega ma latou, o latou finagalo uma lava, ae ua faaui mai i le Sui Palemia, ae ia te au ia, o le Palemia lava o lana saunoaga e ma e lelei uma ai mea uma, ae ou te talitonu, ia o le mea uma ua loto i ai. Lea la ua tulai mai ai nei faaletonu alu ese mai faasala ai le ala, faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, ia o lape uma lava na mea uma. Ae i ai lou lagona, ia o le Tamaitai Palemia, ia e leai sona aiga. E talitonu foi ia ua fai i lagi folauga a matua, leai foi ni uso po o ni tuagane e fautuaina, ia ae o lona faatuatuaga numera tasi, o le Atua e aumai ai lona atamai ma lona poto, o le gagana, oi po o le a lava faapea mai e te le iloa se mea, ae a oo ina aumai e le Atua upu i le gutu e tagata e tautala se i tulou, le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ae se muliga foi le faga tavili a Rambo lea na faga ai lana kenge pe a pe a oo ina faasolopulu mai e le Atua ia lea tala ma lea tala e te saunoa i ai i luma o le mamalu o le atunuu. O le mea lea, ia tatou manatua pea le Afioga i le Tamaitai Palemia i tatalo ina ia sao ma uli si o tatou Malo, ma ia musumusuina pea i le agaga o le Atua, fai le mea amiotonu. Pe ua tatou tigaina e faatau nei maululu, fai resitala, tausueina se tupe e finau ai le mea amiotonu. Ia, le isi mea, Telesia Fuaivaa, ia, o lea ua ua taunuu mai lau seleni i totonu o le tatou ofisa nei, ia, ae lafo atu nei ia au pepa finale au tusi lulu. Ia, mo le faasilasilaga atu lena ia te oe tinā Tesia, ia ananafi, ia lea sa lafo atu ai ia le paso a le tinā ia Malama ananafi, ia faapena foi ia le tinā ia Peta Salue na lafo atu ananafi, ia faapea foi ia Mafa Anau, i le nanafo atu ananafi ua tolu, ia faapea foi ia Eloise, ia faapea foi ma Elisa Samoa, ia ma faapena foi ia ia si ona alii, nanafo atu foi ananafi, ia faapea foi Pepe Epa Tina, ia lea nanafo atu ananafi ia lou paso o lo o avatu ai foi ia Utusi Lulu. Toalima la tatou lea nanafo atu ananafi, o nisi o tatou nanafo atu i le vaiaso lea o se tofi, ia lea ua faailoa mai, ia lea ua taunuu atu ia latou pepa po o tusi lulu. Ia faapena foi a le aso Faraile na lafo atu foi nisi, ia lea na faailoa mai pei foi o Julia Moli, ia lea na maua ananafi lana paso i alu nei piki nei. Ia lea e whina le aso uma lava e lafo atu lava tatou tusi lulu, po o fea lava le itu o le lalolagi. Le isi faiga vave lea ua tusi mai ai tatou, a faapea e tasi le pepa, ia ua talosaga mai Toleafoa e tele le tupe e toe lafo atu ai Toleafoa le pepa e tasi. Alofa mai latou, manaia lou tago e pue le ata o latou tickets ia ona alu atu lea i lalo o le meli e faigofie na e leai se tatou tupe e alu ai. Aua a ou lafoa ia le tupe i le pepa e tasi, ia na tou te silafia e $27 e lafo atu ai e au. Ia ma na $27, ia toeitiiti lava maua ai le afa o le tau o lau tusi. Mea la e manaia foi isi auala fou na mo tatou. Malo saunoa Toleafoa mo Mike, Mike Timaloa, ia o le, o le, o le numera lea o le 42, o le 0421 58 31 23. 0421 58 31 23. Numera na, ia a o nai mea pei o Mike lea na e manao mai e toe fofoga atu, ia a o tatou lava ia, paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia e valaau mai lava i inei i le tatou telefoni na na tau atu, 0416 547 015, ia avatu ai a tatou pepa po o fea lava e te i ai. Loretta Tuigamala, faafetai mo le tapuaiga, ae vili mai lau telefoni e avatu ni lulu e ke alu e faatau atu i ina i le tou pitonuu. Tatou lea o le tatou Maota, e 2000 tatou pepa ia e tau faatau. Ia, e valaau mai tatou pepa, ia Maota Samoa, o viiga o le Atua, ma o le tatou Maota foi, uma ona faatau lau pepa, ia e alu atu lava i taimi uma. Faafetai lava mo i latou sa valaau mai i le aso ananafi faapea mai, e Nuu, o lea na ou alu atu e lafo atu matou tupe, ua tapuni le bank. Faamalulu ua galo ona faamatala atu ia te outou. O aso muamua uma lava o Aokuso i tausaga taitasi, e fai ai ia le aso malolo lena o e faigaluega i le bank. Ia po e tau la i fomai, o le, o le, o le aso malolo mo fomai. Ae malolo atu ai ma le bank. Ia, o le aso la lena, e maua ai foi lea o le tagata foi lele le alu teu tupe a le aulotu. Aua o le isi ituaiga tagata teu tupe o aulotu, e maua i le Aso Sa ae keu i le Aso Faraile. E maua i le Aso Sa ae keu i le Aso Faraile. Ia, toe sauni foi lea o le isi Aso Sa toe keu foi i le isi Aso Faraile. E manaia la le mea lea e fai ai aso malolo ia, e maua ai la le tala e tatau ona fai. Talu ai ona o tapuni le bank i le Aso Gafua, ia o lea la na teu ai lea i le Aso Faraile o le tupe a le tatou Ekalesia. A o tupe a le tatou lulu, ia o lo o teu lava i totonu o le tusi a Toleafoa na e aumai ai. E na ona fia tala mai lava i tua, ave loa i Samoa i le Aso Faraile, ma suafa uma lava o outou ua aumai tou tusi. Ae Toleafoa pe i ai se isi mea e te toe fia saunoa i ai. E manaia lea. Tatou i ai pea i tatou tusi faamalulu atu i le mamalu o le atunuu. I ananafi la lea, afina le ainuu, ia ananafi lea na maua mai le $200, ia le tupe mai ia Tenisia ananafi, Sia, ia lea ua maua mai ananafi, ia faapena foi ia le Peta Salue, ia maua mai le 230, ia lua ana pepa ina lafo, ia ma le $30 e lafo atu ai. Faafetai tina, faafetai foi lou finagalo malamalama. Ia, a le maua nei, ia, mo taeao, a o taeao vili mai ia Toleafoa na ua i ai le numera. Ia, faapena foi ia le tina ia Iulia Moli, ia lea na maua atu ananafi, ia, ae maua mai foi ananafi lau ia tusi e lua, $200. Ia faapea foi le susuga ia Fina le ia Sione, Sione ia faapea foi ia si ona aiga, ia na maua mai ananafi le $378, ia e tolu loa tusi, ia, lua tusi, ia ma le $100 i le lesitala, ia lea ua maua mai ananafi. Ia, faapena foi ia, ia foi lea ia Solomona Solomona, ia e tasi le tusi na maua mai ananafi le $100 Solomona, faafetai tele lava. Ia faapea foi ia i le tusi lea pea faamaluahi pe o Asali Andrews, ia le na maua mai le $200 ananafi, ia te iloa lenei lea te fai atu ai ia le e pue le ata o tickets, ia na email atu le si ia fine le si afine lea. Ia faapena foi ia Mati Malaga Ma, ia lea ua maua mai le $300, ia le a faapena foi ona fai atu ia tatou tickets faapena, e pue atu le ata na fo atu ia finagalo o Mati e sefe le tupe e toe lafo atu ai. Ia faapena foi ia Vilivili Falealii Tumua, ia lea ua maua mai Falealii o Tumua, Vilivili, ia lea ua maua mai lau lesitala e $50. Ia pei o le maua mai foi le $100 mai ia Mafa Anau. Ia pei o tatou seleni na lea ua maua mai totonu o le account ananafi, Ainuu ma le faaaloalo lava. Malo faafetai, ia pe tou te finagalo i ai o le a pasia Tala o le Tupe. Leai, se i toe avatu la le mea lea na pasia lea le o tatou tupe mai na mai le tatou Western Union, lenei ou te alu e tala le tatou seleni ia mai o ia Paula Bags mai Christchurch, ia faapena foi ia tatou mai o i Amerika, ia o fina le si o tina ia Seumalo, te alu nei e tala mai tua, ia faapea foi Baby Fredden ma Lilo Fotomanu, ia te alu foi e tala mai nei. Se tasi foi o uso, ia fina lo galo e tala uma nei tatou seleni leaga e alu tole faigaluega ma lafo atu i, ia tae nei, ia o lo alu Western Union e tuu isi mea fai taeao. O le, ia e faatu atu se lafo, aua le pasia le Tala o le Tupe. Malo faafetai tele lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, se foi ma le tau faamaopoopoina o lea tulaga, aua o oe lava lea e aumai ai le maau o le mamalu o le atunuu. Ia malo foi faafetai tele i le mamalu o le atunuu, faatuatuaina pea o le tatou ofisa nei, le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia aua foi outou seleni momoli mai e fia tuuina atu i Samoa, Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ia aua le fesoasoani i faamasinoga, malo faafetai tele. Ia e le pau fua le afu mo le tagata, a o le mea sili ona taua, ia o lo o pau lou afu ona o luga o sailiga o le amiotonu. E le se mea faigofie foi ia te au, e 400, oi, e 2000 tatou tusi. Ia, lea na ou taumafai lava e soka le 1000. E soka le ia tatou tusi e 1000, ia lea la ua taumafai e faauma muamua lena pusa. Ia a i ai foi nisi o le HRPP i inei i Sini o fia mananao, ia o lea e i ai tatou pusa i i pe a tou finagalo i ai. Ia ua tatou tau fai tigaina uma o le ala o fulu tele lea. Alu le po o tau sega ina ia maua tusi foi ia faafeilogai tusi, le iloa lava le itu e laki. Ia, ae faamanuia le Atua ia te outou uma, ae o le vaiaso, o le, ou te iloa o le aso, tatou polokalame i le aso Tofi, ia o i ina o le a fofoga uma atu ai loa tatou seleni maua, ia ma suafa o e o le a avatu le, i le aluga muamua. Taatia ai lea o lou suafa la ua ave i Samoa, ia ae koleti pea tatou pepa pe a finagalo i ai. Ae ou te talitonu, ia o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Luga o le api o foliga faapea foi luga o le o le YouTube faafetai tele le tou faasoa faaaloalo, tai le faasoa faatamalii. I ai foi nisi o ua tiga ai foi outou fofoga, ia ae faamalulu atu, e uma lava ona ou tago aveese ma le tatou polokalame, ia o latou i latou polokalame e fai ai pea o latou le mafaufau, ia a o le tatou lava ia polokalame, faatatau lava na o tatou uma o e faameaalofaina e le Atua i le mafaufau lelei. Ia ae manuia lenei aso ia te outou uma i feau ma galuega mo le mamalu o le atunuu, agalelei le Atua, puipui faiva ma tiute o lenei aso, totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, ia ave ma le faautauta lou sa, agalelei le Atua, faamamao ni mala ma ni puapuaga, aemaise lava o faalavelave tutupu faafuasei, nai fanau foi i aoaoga, malutia pea i le agalelei o le Atua, mai le matapoto o le Alii o le lalolagi faaleaga o latou olaga taumafai. Afai foi ua sala se gagana le Maota Samoa, viiga o le Atua, faamoemoe atu i lau tofa faatupu ma le faatamalii, magalo ai Toleafoa ma Atanoa ma Ainuu, i le polokalame ae tatou toe feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Malie, ua malie.